Hello מאטעס. Hello וועגי. Welcome welcome. לאמיר גלייך אריין jump ן דערין. וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת תצוה. די וואך איז אויך שבת זכור. און באלד וועלן מיר אביסל רעדן פון זכור אויך. תורה הקדושה פאנגט אן ואתה תצוה את בני ישראל, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו זאלסט באפוילן, דאס הייסן פאר די אידן, ויקחו אליך שמן זית זך, זאלן ברענגען שמן זית, להעלות נר תמיד, מען געדארפט האבן אויל אין בית המקדש שמן זית, צו אנצוצינדן די מנורה. לאמיר אנפאנגען מיט א זייער א געשמאקע ווארט פונעם הייליגן מגיד פון מעזריטש. ער זאגט שמן זית איז א סימן. א זית, א olive, איז קשה לשכחה, אויב מען עסט עס פארגעסט מען עס לערנען. און שמן איז פארקערט, שמן מאכט געדענקען. מען פירט זיך אז ווען מען עפנט א bottle olives געבט מען א טראפ אריין א טראפ אויל אז מען זאל עס קענען עסן אזוי ווייל די אויל איז מאכט אז יא. זאגט ער, זעלבע זאך איז מיט א מצוה און מיט א עבירה. א מצוה, ווען מען טוט א מצוה געדענקט מען דערפון, מאכט געדענקען דעם אייבערשטן. אן עבירה מאכט פארגעסן דעם אייבערשטן. איז אזוי ווי די שמן ליגט באהאלטן אין די זית, קוועטשט אויס די שמן קומט די זית קומט ארויס שמן, אזוי אויך אין יעדע עבירה ליגט באהאלטן א מצוה, די זעלבע מצוה ליגט באהאלטן אין יעדע עבירה, וועלכע מצוה? תשובה, מ'קען נישט טון תשובה נאר אויב מ'טוט עבירה. זאגט ער א סימן אויף שמן זית אז ס'ליגט באהאלטן אין א זית די מצוה פון תשובה. ס'ליגט אין א עבירה באהאלטן די מצוה פון תשובה. סתם א שיינע זאך אז די פסוק פאנגט אן ויקחו אליך שמן זית. תשובה מאכט צוריק געדענקען דעם אייבערשטן. איז דא א אינטערסאנטע זאך די וואך, אז ס'שטייט נישט משה רבינו'ס נאמען. די פסוק זאגט ואתה און דו, תצוה את בני ישראל ויקחו אליך זיי נעמען צו דיר, ס'שטייט נישט ווער, שטייט אן א נאמען, געווענליך יעדע פרשה שטייט וידבר ה' אל משה לאמור דבר אל בני ישראל, פארוואס שטייט נישט משה רבינו'ס נאמען? ווייל יעדעס יאר פרשת תצוה קומט אויס די יארצייט פון משה רבינו, כ'מיין אז די יאר איז עס שבת, יא, אויב ראש חודש איז געווען שבת איז זיבן טעג שפעטער ז' אדר איז משה רבינו'ס יארצייט. משה רבינו אונזער געטרייער רבי, און די אידן האבן געזינדיגט ביי די עגל, האט דער אייבערשטער געוואלט אויסהרג'ענען אלע אידן, האט ער זיך געשטעלט דאווענען, זיך געשטעלט בעטן פאר די אידן, האט ער געזאגט פארן אייבערשטן אזוי, אויב ביסטו זיי מוחל, דו לאזט זיי לעבן, איז גוט, ואם אין, אויב נישט, מחני נא מספרך, מעק מיך אויס פון די תורה. איך וויל נישט זאל שטיין אין די תורה א נאמען פון א רבי וואס האט נישט געקענט פועל'ן א ישועה פאר זיי. איז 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 כדי דאס זאל מקוים ווערן מחני נא מספרך איז די פרשה וואס איז דא זיין יארצייט שטייט נישט זיין נאמען. איז די קשיא זייער שווער, מחני נא מספרך האט נאך א טייטש, מעק מיך אויס פון די ספר החיים, ראש השנה איז דאך דא א ספר החיים ספר המתים, מיינסט צו זאגן אנדערע ווערטער, משה רבינו זאגט פארן אייבערשטן, נעם מיך הרגע מיך, איך זאל זיכער זיין א כפרה, אבער די אידן לאז לעבן. ווייל משה רבינו האט זיך מוסר נפש געווען פאר די אידן, ער האט זיך איינגעשטעלט די לעבן אז די אידן זאלן בלייבן לעבן האט ער באקומען א שטראף אז ס'שטייט נישט די וואך זיין נאמען. דאס איז א באקאנטע קשיא וואס יעדער פרעגט. איז דא א אור לשמים פון ר' מאיר'ל אפטער זאגט ער אזוי, די אידן האבן געזאגט היש השם בקרבנו אם אין. צום באלד רעדן דערפון, ס'שטייט פאר עמלק איז געקומען, ס'האט מיט זכור. פשוט פשט איז אז אידן האבן געהאט א ספק אין אמונה, היש השם בקרבנו אם אין, דער אייבערשטער איז צווישן אונז אדער נישט. טייטשט ער אזוי, ס'איז דא אזא זאך ווי א יש, און ס'איז דא אזא זאך ווי א אין. צום אריינגיין טיפער, but קודם לאמיר זאגן וואס ער זאגט. זיי האבן געפרעגט היש השם בקרבנו, ס'איז נאך דא די בחינה פון יש, אדער איז עס שוין אין? וואס מיינט יש וואס מיינט אין? א מענטש קען נאר produce ן א זאך יש מיש. ער האט האלץ, קען ער מאכן א טיש. Anything וואס א מענטש מאכט איז יש מיש. קומט פון עפעס. קומט פון, ס'איז א יש, דו מאכסט עס, מאכסט נאך א יש. יא. דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט יש מאין. ער האט געמאכט א יש פון גארנישט. און נישט נאר ער האט באשאפן די וועלט אזוי, ער פירט די וועלט א גאנצע צייט. דאס הייסט ער איז מהווה די וועלט. אז די וועלט האלט זיך, אז ס'איז דא חיות אין יעדע זאך, עס קומט פון אין. און א מענטש דארף אנקומען צו אין. ער דארף אנקומען צו א בחינה אז איך קען גארנישט, איך בין גארנישט. דאס איז דאס איז די בחינה פון אין. אין אנדערע שפראך הייסט עס ביטול. איך בין בטל צום אייבערשטן. איך בין איך בין גארנישט. איך פאר מיר בין גארנישט. האבן די אידן געפרעגט, אונז האלט מיר שוין ביי די בחינה פון אין, ס'איז נאך יש. ווען גייט זיין עכט אין אינגאנצן? ווען משיח גייט קומען, גייט זיין נאר די אייבערשטער, גייט טאקע גארנישט זיין. ביז דערווייל איז דא א מענטש, וואס דער מענטש קען זיך איינרעדן אז ער איז א יש, ווייל ער טוט זאכן, און ס'געשען זאכן דורך אים, איז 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 האט ער א גאנצן צייט די challenge צו ער איז א יש, צו ער איז א אין. Exactly. האט משה רבינו געזען אז יעצט, ווען דעמאלטס, ווען די אידן זענען געווען אין מדבר, האלט גייט מען נאכנישט אנקומען צו די גאנצע צו די בחינה פון אין, ווייל ס'איז נאכנישט די צייט משיח זאל קומען. אבער האט ער געוואלט אז יעדע איד זאל קענען ארבעטן אויף די אויף די זאך פון אין, האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, מאך איין איין פרשה זאל זיין, זאל איך זיין אין, איך זאל נישט זיין דארט. און די כח פון משה רבינו בכלל ליגט אין יעדע איד. אונז ווייסן מיר נישט ווי משה רבינו'ס קבר איז, ולא ידע איש את קבורתו. עס מיינט צו זאגן אז ער איז נישט געשטארבן. זיין physically איז ער געשטארבן, but זיין spirit, זיין כח הרוחני, כח פון משה רבינו איז געבליבן און ס'ליגט אין יעדע איד. זאגט די אור לשמים, משה רבינו האט געזאגט ואתה תצוה את בני ישראל פאר אלע דורות זאלסטו באפעלן אלע אידן זאלן קענען האבן די כח פון אין, דורך דעם וואס דו וועסט מאכן די וואך עט זיין אין, איך וועל נישט זיין. עלן אידן האבן די כח פון אין, ווי אזוי עלן אידן האבן די כח פון אין? ווייל אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, משה רבינו איז אויסגעשפרייט אלע דורות, יעדע איד האט א כח פון משה רבינו, און וואס איז די כח? אין. Wow. יא. און ער טייטשט אריין מחני נא מספרך, מחני מיינט געב מיר די מח, מספרך זאל שיינען, אז מיין מח זאל שיינען. ווייל די גאנצע זאך וואס אונז גייען מיר יעצט רעדן, גיי אביסל מער אריין וואס אין, וואס מיינט ביטול איז, גייט פאר אין קאפ. יא? יא. ווי טראכט א מענטש אז ער איז א יש? אין קאפ. ווי דארף ער ארבעטן צוצוקומען צו אין? אין קאפ. וועגן דעם וועט מען פארשטיין אנדערע ספרים זאגן אז די דעת וואס א מענטש האט, די כח פון טראכטן קומט פון משה רבינו. דאס מיינט די תורה'דיגע וועג פון טראכטן, די טראכטן צוצוקומען וואס דער אייבערשטער וויל מען זאל טראכטן קומט פון משה רבינו. און דאס איז אין. יעצט, וואס מיינט אין? But נאך וויכטיגער דארף מען אונז וויסן וויאזוי קומט מען אן דערצו. איז אין מיינט ווען א מענטש טוט עפעס, ער איז successful, ער מאכט געלט, מצליח געווען אויפצובויען א ביזנעס, מצליח געווען אין רוחניות, מצליח געווען אין גשמיות, ער האט עפעס אויפגעטון. איך בין, איך קען, איך בין א יש. ווייס נישט. ווייס נישט. די זעלבע זאך ווען א מענטש האט נישט עפעס, און ער וויל עפעס טון, ער זאגט אז איך גיי טון, איך גיי טון, איך גיי מאכן, שפירסט דיך אויך, דו ביסט א יש, דו קענסט. די תכלית וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט איז צו האבן אמונה אין אים. וואס הייסט האבן אמונה אין אים? זיין בטל. זיין בטל מיינט אז דו ביסט א אין. דו קענסט נישט גארנישט. אויב דער אייבערשטער וויל, עסטו קענען. ס'דא א לשון מוציא זיין מכח אל הפועל. דאס מיינט א מענטש קען אנפאנגען צו טון זאכן, מ'זעט עס יעדן טאג, יא, א מענטש פאנגט אן עפעס צו טון, ס'ארבעט זיך נישט אויס. זאג מאל, ארבעט זיך עס יא אויס? אויב דער אייבערשטער וויל. ס'מיינט, דער אייבערשטער האט פון אלע באשעפענישן וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, איז דא דומם, צומח, חי, מדבר, יא? דער דומם איז א אין, ער רעדט זיך נישט איין ער קען עפעס. צומח, חי, ער האט נישט די טשעלענדזש. דער חי האט נישט די דאגות וואס אונז האמיר, ער קען נישט בויען קיין ביזנעס, ער האט אפילו נישט, ער קען זיך אפילו נישט איינרעדן ער איז א יש. די איינציגסטע בריאה וואס וואס האט די די מח, די קעפעסיטי, קעפעסיטי, וואס האט א נשמה, וואס קען טון זאכן, און ער קען זיך איינרעדן אז ער איז א יש, איז א מענטש. און טאקע וועגן דעם ביסטו דא. ס'איז א זאך וואס מ'סטראגלט יעדן טאג. ס'איז נישט א זאך וואס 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 איז איינמאל, אה, ס'אויסגעפיגערט. ס'גייט ווייטער אין לעבן, נאכאמאל. אטשיוו זאכן, איך בין א יש, wow קוק ווי גוט איך בין, איך האב געזאגט א גוטע דרשה, איך האב געזאגט א גוטע שיעור, עולם האט הנאה געהאט. איך בין א יש. דו ביסט א ברעקל, ביסט גארנישט, פון די גאנצע וועלט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן האסטו א פיצי פארט, און וואס וויל ער פון דיר? ער וויל זאלסט זיין בטל צו אים, ער וויל זאלסט צוקומען צו זעהן אז אלע כוחות וואס דו האסט איז נאר דורך איז נאר דורך אים. און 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 צוריק גיין וואס די ווארט פון תשובה, תשובה איז אויך די זעלבע זאך, דער אייבערשטער געבט כוחות פאר א מענטש צו נוצן פאר גוטע זאכן, אויב מען טוט עבירות, מען נוצט עס פאר שלעכטע זאכן, תשובה מיינט צוריק קומען, זאלסט צוריק קומען און איינזעהן אז אלע כוחות קומט פונעם אייבערשטן און וויאזוי דו דארפסט עס נוצן. איז וויאזוי קומט מען אן דערצו? ס'איז זייער א שווערע טשעלענדזש, ווייל די טבע פון א מענטש איז אז ער אז ער איז א יש א גאנצן טאג, ער טוט זאכן און און און. ער בויט די קאנפידענס. יא, ער בויט די קאנפידענס, ס'בויט זיך אויך כוחי ועוצם ידי. זעסט נישט? אז מ'געט אזא קוק אזוי זעסט נישט ער געבויט. איך האב דאך איך האב דאך עטשיווט, איך האב דאך מצליח געווען, איך בין דאך סוקסעספול, יא? יא. איז פאר מ'גייט זאגן די מעטאד וואס צדיקים האבן מגלה געווען וויאזוי מ'קען צוקומען צו אין, איז א אינטערעסאנטע זאך אויך, די ציונים זענען געקומען און זיי האבן געזאגט איך בין א איד, א גוטע יש, איך בין א געלונגענער איד, איך האב די בעסטע מיליטערי אין די גאנצע מידל איסט, איך האב די בעסטע טעקנאלעדזשי, איך, זיי האבן אויפגעבויט די יש, אבער זיי האבן פארפעלט די פוינט, די עיקר פון די איד איז די אין. וואס האב איך דערפון אז דו ביסט א גוטע א גוטע מענטש, דו ביסט א געלונגענע מענטש און מיט דאס, אויב פארפעלסטו די אמונה חלק, די ביטול חלק, אז ביסט בטל צום אייבערשטן און דו האסט די אין, האסטו פארפעלט די גאנצע פוינט. די גאנצע שטארקייט פון א איד איז אז ער ארבעט אויף זיך צוצוקומען אין, אין עוד מלבדו, אין, ס'איז גארנישט דא עוד מלבדו נאר פונעם אייבערשטן. די שלוי טייטשט באין מליץ יושר, פשוט מיינט אז ווען ס'איז נישטא קיין מליץ יושר, זאגט ער אז א מענטש טוט א וויל צוקומען צום אייבערשטן. וואס מיינט א מליץ יושר? מליץ יושר מיינט אז א מען רעדט גוט אויבן. אה, אזויווי א גוטע לויער. יא יא. זאגט ער באין, א מענטש ווייסט ער איז א אין, מליץ יושר, דאס איז זיין בעסטע לויער, דאס איז זיין בעסטע זאך אויבן אין הימל, אז דו ווייסט אז דו ביסט א אין. איז די הייליגע צדיקים האבן אונז אויסגעלערנט אז מען קומט צו דערצו דורך התבודדות. וויאזוי וואס האט איינס מיטן צווייטן? אונז האבן שוין גערעדט אביסל אז די עיקר איז נישט וואס מען טוט, די עיקר איז וויאזוי מען גרייט זיך אן צו טון און וואס מען טראכט ווען מען טוט עס. רעדנדיג פון דעם, איז איז די וואך איז די פרשת תצוה שטייט אז דער אייבערשטער האט געהייסן מאכן אלע בגדי כהונה די חושן די אפוד די ציץ. תולעת שני. יו גאט איט. תולעת שני איז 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 זאגט די חינוך די חינוך נוצט די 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 עקספרעשן אפאר מאל אדל אדם נפעל על פי פעולותיו. דאס מיינט איז אז א מענטש ווערט צוגעוואוינט צו א זאך, ער טוט א זאך יעדן טאג ווערט ער רוטין. ס'קומט שוין אזוי. יא. דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז די כהנים אין בית המקדש זאל טוען די עבודה יעדן טאג, זאלן טוען די עבודה פלעין. האט ער געמאכט די קליידער. וואס די קליידער איז אינטערעסאנטע קליידער. ס'איז געווען א גרויסע אבנט וואס מ'האט געדארפט, א גארטל וואס מ'האט געדארפט ארומדרייען אסאך מאל, א הויעכע מצנפת. אז ווען מ'טוט אן די קליידער, טראכט מען, אה, פאר וועם גיי, וואס גיי איך דא טון? זאל נישט ווערן רוטין, זאלסט טראכטן יעדעס מאל, איך גיי יעצט טון די עבודה פארן אייבערשטן. היינט צו טאג, ווען מען שטעלט זיך דאווענען שחרית, טוט מען אן א טלית, מען טוט אן תפילין, פארוואס? ווען דו דאווענסט, וואס האב איך אן טלית? וואס האב איך אן תפילין? אה, ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן אנטון א טלית, און דער אייבערשטער האט געהייסן אנטון תפילין, און די תפילין האט אז איך זאל געדענקען אז מ'איז ארויס פון מצרים, אזוי דאווענסטו נישט פלעין דו קומסט אריין אין שול און דו דאווענסט, רוטין, געדענקסטו וואס דו טוסט. זאלסט אנטון די טלית אזוי ווי דו האסט עס אנגעטון די ערשטע מאל דו האסט געדאווענט. יא, אזוי פלעגט מען, אזוי ס'איז דא אזא ווארט אז מ'זאל יעדן טאג שפירן אזוי ווי מ'טוט עס פון ניי. איז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן עצות ס'זאל נישט ווערן אדם נפעל לפי פעולותיו, מ'דארף עס טון. איז יעצט בעק טו התבודדות. מ'דארף זיך גרייטן צו התבודדות. קודם וואס מיינט התבודדות? די טייטש פון די ווארט התבודדות איז, בדד, סינגל, אליינס, מען דארף זיין אליינס. מען דארף גיין אין א פלאץ ווי דו ביסט אליינס. אין אנדערע פלעצער האט מען עס גערופן התבוננות, און עכט איז עס די זעלבע זאך, התבוננות מיינט זיך מתבונן זיין. בשעת מען מאכט התבודדות דארף מען זיך מתבונן זיין און אריינטראכטן ווער דו ביסט, צו וועם דו רעדסט, און צוקומען, לויב דעם אייבערשטן, לויבן איז א וועג פון ביטול, יא, ווען מען לויבט, ווען מען לויבט געסטו אלעס אפ, גרעטיטוד, אלעס קומט פונעם אייבערשטן, איך לויב דיך פאר אלעס וואס האסט געטון. אבער ס'איז דא התבודדות חיצוניות וואס איז די פלעין די זאך די רעדן, און נאכדעם דא התבודדות פנימיות, וואס התבודדות פנימיות וואלט מען היינט גערופן סטעיט אוו מיינד, דארפסט אריינגיין אין א סטעיט אוו מיינד, וואס דאס דאס קומט מען צו דורך דמיון, דארף נוצן דמיון, און אויכעט דארף וואס איז זייער היינט באקאנט ברידינג, אבער ס'איז דא א רוחניות'דיגע וועג פון ברידינג, א תורה'דיגע וועג פון ברידינג, וואס מ'טוט דאס פאר פאר מ'פאנגט אן עקטשולי צו רעדן. סאו וואס איז די וועג פון ברידינג? ס'איז דא צוויי מינע לופט אויף די וועלט. דא גוטע לופט, שלעכטע לופט. רוחניות'דיגע לופט, גשמיות'דיגע לופט. מען קען עס זעהן ווען ס'איז דא א פייער, דו דעקסט עס צו מיט א גלאז, לעשט זיך עס אויס. פארוואס? ס'איז פארדעם געווען דארט לופט, און נאכדעם ווען דו דעקסט עס צו איז אויך דארט לופט, פארוואס לעשט זיך עס אויס? ווייל יע, דאס הייסט אויר החונק, דאס איז א שלעכטע לופט וואס דערשטיקט, און די לופט מאכט א מענטש שטארבן. אבער ווילאנג מען לעבט האט יעדער מענטש אין זיך ביידע לופט. די גוטע לופט אטעמט מען אריין דורך די נאז, די נאז האט בעסערע פילטערס, קומט אריין די גוטע לופט, און די שלעכטע לופט אטעמט מען אריין דורך די מויל, ס'האט שוואכערע פילטערס. סאו ס'איז דא א וועג וויאזוי מען קען אריינברענגען אין זיך מער פון די גוטע לופט, דאס מיינט אז דו ווערסט מער רוחניות'דיג, און ארויסבלאזן די שלעכטע לופט. סאו וויאזוי ארבעט דאס? אויך איז דא צוויי מיני וועגן פון אטעמען, ס'איז דא קורצע אטעמען און לאנגע אטעמען. יא דאס איז דאך באקאנט וואס יעדער ווייסט, א קורצע אטעמען איז איז נערוועזע אטעמען, און נאכדעם שארט ברידינג, און דיעפ ברעט איז בארואיגט. איז פאר מ'מאכט התבודדות דארף מען לאנגע אטעמען, אריין אטעמען פון די נאז און טראכטן ווען דו אטעמסט אריין פון די נאז איך אטעם יעצט אריין די גוטע געזונטע הייליגע רוחניות'דיגע לופט, און עס האלטן אין זיך ווי לענגער, און נאכדעם ארויסבלאזן פון די מויל די שלעכטע לופט, די אלע לופט וואס סטרעספולע לופט לאמיר עס רופן, וואס מ'האט וואס די גאנצע וועלט איז פול מיט דעם וואס דו האסט אין דיר, אזוי בארואיגסטו דיין באדי, דו ווערסט מער, דו ווערסט, דו גייסט אריין אין א. אין א זאון. זאון. און נאכדעם וואס מען טוט דאס, ס'גייט, ס'איז, מען דארף עס אויפבויען מיט די צייט, ווי לענגער מען זאל אטעמען, יא, ווי לענגער, ס'איז אזוי ווי עקסערסייז. יא יא, מ'ווערט בעסער דערין. יא יא יא. מען פארשטייט די לימיטס. יא. און נאכדעם דארף מען אנפאנגען מיט צוגעמאכטע אויגן דמיונ'ען. איך וויל זאגן א זאך וואס ס'שטייט אין די ספרים, ס'קען אויסקוקן ווי ס'איז סתם באט ס'שטייט. דמיון איז א זאך וואס מ'קען נוצן פאר הייליגע זאכן. נישט נאר אז מ'קען, יעדע נביא וואס האט געזען א נבואה איז געווען דמיון. וואס מיינט דמיון דעמאלטס? פענטעסי. פענטעסי. ווילאנג די נשמה ליגט אין א גוף קען מיר אונז נישט זעהן עכט רוחניות. אונז קען מיר נאר האבן א דמיון דערפון. עס שטייט אז דער אייבערשטער קוקט אויס כזקן מלא רחמים, אזוי ווי א זקן וואס איז פול מיט רחמים. דער אייבערשטער קוקט נישט אזוי אויס. פאר אונזערע אויגן זאל מען זיך קענען פארשטעלן. אזוי ווי מען זאגט כביכול. כביכול. באט די די אלעס וואס א נביא האט געזען, וואס ער ווען ער האט גערעדט צום אייבערשטן, איז געווען זאכן וואס אזוי וואס וואס איז דא אויף דער וועלט. וואס וויאזוי ער וואלט פארשטאנען די מעסעדזש. אה. ווען נישט וואלט ער דאך נישט פארשטאנען. סאו סאו וואס איז די נענסטע צו אונז. איז דמיון. איז דמיון. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. איז איז. דמיונ'ען פון וואס? אה. סאו איז איז דאס איז פאר יעדע מענטש אנדערש. די איידיע פון התבודדות איז אנצוקומען אין א דערהויבענע, געשמאקע, קאמפארטעבל פלאץ ווי דו קענסט רעדן צום אייבערשטן וואס דו דארפסט רעדן און ווערן בטל. סאו יעדע מענטש וואס האט געהאט אמאל עפעס א גוטע מאמענט אין רוחניות, ביי איינעם איז עס זיצן ביים סדר, צו. ווי ער האט געהאט זיין ספיריטשול סיטועשן. צו לאמיר זאגן איינער האט געלערנט וויאזוי ס'האט אויסגעקוקט וויאזוי אידן זענען געגאנגען עולה רגל זיין, און ער ווערט אינספייערד דערפון, ער קען דמיונ'ען וויאזוי די בית המקדש און אידן קומען ארויף און מ'איז מקריב קרבנות, ס'איז ס'איז טראכטן פון זאכן וואס גייט דיך מאכן אויפגעהויבן, ס'גייט דיך אויפהייבן, ס'גייט דיך מאכן אין א גוטע פיל, אין א גוטע אטמאספער. ארויפברענגען דיין ספיריטשול לעוועל. סאו קודם דארפסטו דיך בארואיגן. קודם אריין מיט די גוטס און ארויס מיט די שלעכטס. שלעכטס, און נאכדעם און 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 נאכדעם אביסל פענטעסייזן אויפן אייבערשטן. פענטעסייזן פון זאכן פון פון פון. איט קיינדא מעיקס סענס אז דו ביסט געווען לאמיר זאגן ביי א סדר, יא ווי דו האסט געזאגט, און דו האסט געהאט א משוגענע קאנעקשאן ביי די סדר, יו פלעי איט אווער, דו גייסט צוריק אריין אין די קאנעקשאן. רייט. צו איינער האט אמאל געהאט א גוטע שבת, צו ער איז אמאל געווען ביי א רבי, וואטעווער, יעדער איינער, ווי ער האט געהאט זיין זאך. ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען זאגן דאס, ווייל יעדער מענטש איז. יא יא. יא. און מ'בויט עס אויף. און מ'לייגט צו. מ'לייגט צו, ווייל דמיון האט דאך נישט קיין לימיט, יא. סאו נאכדעם וואס מ'איז אין די סטעידזש, וואס ביסט א קאמפארטעבל סטעידזש מיטן אייבערשטן, דארף מען אנפאנגען אנצוקומען צו ביטול, און דאס קומט דורך רעדן צו אים, איז די ערשטע זאך דארפסטו אים לויבן, און לויבן מיינט אז דו זעסט איין אז אלע גוטע זאכן וואס דו האסט קומט פון אים, און דו לויבסט אים פאר אלע זאכן וואס דו האסט, וואס דו האסט געהאט, און נאכדעם וואס מ'איז פערטיג לויבן קענסטו אנפאנגען צו בעטן, און בעטן איז אויכעט אז איך ווייס איך האב נישט צו וועם צו גיין, איך האב נישט צו, איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיינער וואס קען מיר העלפן, און איך בעט דיך און איך גלייב אין דיר אז דו גייסט מיר העלפן. סאו דאס איז אביסל אין קורצן וואס וויאזוי התבודדות קען העלפן פאר ביטול, פאר אמונה, פאר אין. פאר גארנישט. פאר גארנישט. די ווארט איז גארנישט. איך בין א גארניט. גארניט. צוצוקומען אז איך קען נישט, איך עכט קען איך גארנישט, נאר דער אייבערשטער געבט מיר די כוחות, איז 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 קען מען. און און די זעלבע זאך איז מיט תשובה. ס'איז דא א א ישמח ישראל, ישמח ישראל זאגט אז משה רבינו איז ארויף געגאנגען אויבן אין הימל. נעמען די תורה, האבן די מלאכים געזאגט, באקאנט, תנה הודך לשמים, געב די תורה אויפן הימל. האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו, אחוז בכסא כבודי והחזר להם תשובה. זאגט ער אזוי. וואס מיינט עס? אחוז בכסא כבודי מיינט כאפ דיך אן אין מיין כסא הכבוד, זאג כאפ דיך אן, דארפסט זאלסט נישט מורא האבן פון די מלאכים, און ענטפער זיי צוריק א תשובה. זאגט די ישמח ישראל, והחזר להם תשובה. ענטפער זיי צוריק אז די אידן האבן אזא זאך ווי תשובה, וואס ענק האבן נישט. ווייל תשובה איז א זאך וואס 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 דו דו געסט צוריק די כוחות צום אייבערשטן. דו האסט גענוצט די כוחות צו טון עבירה, ווען דו קומסט דו טוסט תשובה, געסטו עס צוריק און דו זעסט אז אלע כוחות קומען פון אייבערשטן און דו ווילסט עס נאר נוצן פאר גוטע זאכן. ס'איז דא א מורא'דיגע תניא, די תניא זאגט אז תשובה מיינט ווען א מענטש קומט אן און ער זעט אז אלעס די וואס דו ביסט דורך, יעדע זאך, יעדע דיטעיל, איז האט דער אייבערשטער פאר ער באשאפן די וועלט שוין געוויסט און שוין אויסגערעכנט, און ער געוויסט אז דו גייסט דורך פאלן, און ווען דו טוסט תשובה און דו קומסט צוריק און דו זעסט אז אלעס איז, דאס מיינט ריכטיגע תשובה. ווען דו connect סט די dots. Connect סט די dots און דו ווייסט אז דו האסט געדארפט דאס דורכגיין, נישט נאר האסט געדארפט דאס דורכגיין, דער אייבערשטער האט געמאכט דו זאלסט דאס דורכגיין, נישט אז ער האט עס געמאכט, ער האט עס אויסגערעכנט און אזוי האט ער באשאפן די וועלט, נאך פאר ער האט באשאפן די וועלט האט ער שוין געהאט א פלאן פונקטליך אז דו גייסט דאס דורכגיין, און ער וויל אז נאך אלעם, נאך אלעס וואס דו ביסט דורך, זאלסטו צוריק קומען און זען אז אלעס קומט פון אים, תשובה. די וואך איז פרשת זכור. ס'איז א דאורייתא צו הערן זכור את אשר עשה לך עמלק, זאלסט געדענקען וואס עמלק האט געטון. וואס איז די ענין פון געדענקען וואס עמלק האט געטון? איז אין פרשת בשלח שטייט דער פסוק וואס אונז האבן פריער געזאגט, אז די אידן האבן געזאגט היש השם בקרבנו אם אין, איז דער אייבערשטער צווישן אונז אדער נישט? זיי האבן געהאט ספיקות אין אמונה. די נעקסטע פסוק שטייט ויבא עמלק וילחם בישראל. עמלק איז דא אונז צו מאכן פארגעסן פונעם אייבערשטן. ספק איז בגימטריא two forty, 42, און עמלק איז אויך בגימטריא two forty. עמלק איז די יצר הרע וואס קומט א גאנצן טאג און ער ברענגט אריין ספיקות אין די אמונה. ער זאגט דיר יש. יש! כ'האב דאס מיר אויסגעכאפט. Oh, I'm sorry. וואס איז גוט. כ'האב עס געוואלט connect ן צו דעם. עמלק איז דא א גאנצע צייט צו זאגן, יש, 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 דו קענסט, דו ביסט, דו, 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 דו האסט א כח, און אויב דו גייסט טון, אויב דו גייסט אנדרייען, אויב דו גייסט push ן, אויב דו גייסט דאס. ספיקות אין די אמונה. און אידן האבן געהאט ספיקות אין אמונה, דעמאלטס איז עמלק, האט עמלק געקענט קומען. און עמלק גייט אן אין יעדן דור. ווייל ס'איז יעדע, יעדן טאג דא א יצר הרע, וואס שטייט אין די גמרא, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. וואס מיינט עס? יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. די יצר הרע פון א מענטש שטארקט זיך אויף אים יעדן טאג. ואילו אין הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. זאלסט געדענקען און וויסן, אפילו מיטן יצר הרע האסטו נישט קיין כח. ואילו אין הקדוש ברוך הוא עוזרו. נאר אז דער אייבערשטער העלפט דיר. נאר אז דער אייבערשטער העלפט דיר קענסטו בייקומען די יצר הרע. אויב האסטו א פראבלעם, קענסטו אים בעטן. קענסט וויינען צום אייבערשטן. קענסט דיך עס טון התבודדות. קענסט מאכן התבודדות. און אים זאגן, געב מיר די כוחות איך זאל קענען בייקומען די יצר הרע. די יצר הרע איז דא פאר איין זאך. שטייט, די לשון אין די גמרא איז, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, די יצר הרע שטארקט זיך אויף יעדן טאג, וביקש להמיתו, ער וויל אים הרג'נען. שטייט נישט ער וויל אים מאכן זינדיגן. ווייל די עבירה איז א קלייניגקייט פאר אים. די עיקר איז ער וויל אים מאכן טויט. ער וויל אים דערווייטערן פונעם אייבערשטן, ער וויל אים מאכן פארגעסן פונעם אייבערשטן. וועגן דעם האבן מיר אונז א מצוה, זכור את אשר עשה לך עמלק, דו זאלסט יעדן טאג געדענקען פון אז וואס עמלק איז. לאמיר אים רופן געהעריג יצר הרע, און וואס ער וויל, ער וויל דיר אריינברענגען ספיקות, ער וויל דיר מאכן פאר א יש, ער וויל דיר איינרעדן אז דו קענסט עפעס, ער וויל דיר איינרעדן אז דו ביסט עפעס, און און דער אייבערשטער וויל אז דו זאלסט צוקומען און זען אז. נאר דורך אים קענסטו, נאר דורך אים קענסטו בייקומען די יצר הרע, נאר דורך אים קענסטו מצליח זיין אין רוחניות, נאר דורך אים, נאר דער אייבערשטער געבט די כח קענסטו דאווענען, נאר דער אייבערשטער געבט די כח קענסטו לערנען, נאר דער אייבערשטער געבט די כח קענסטו העלפן אנדערע מענטשן, נאר דער אייבערשטער געבט די כח קענסטו מאכן געלט, קענסטו מצליח זיין אין גשמיות, יעדע זאך איז אונז האמיר די וואך שבת זכור א מצוה פון געדענקען אז איך בין גארנישט, איך בין א אין, און און די כח וואס וואס געבט לעבן, יא ביג שלעמיאלס איז די יצר הרע וויל הרג'נען, די כח וואס געבט לעבן ווערט אנגערופן אין. די כח וואס דער אייבערשטער לייגט אריין אז יעדע זאך זאל זאל זיך האלטן, יעדע זאך זאל דאס, באט הייסט אין. די מערסטע קומט עס ארויס ביי א מענטש, ווייל א מענטש האט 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 א א א א זאך וואס קען אים מאכן איינרעדן אז ער קען, און מען דארף זיך א גאנצן צייט שלאגן מיט זיך אליינס, אז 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 דו ביסט גארנישט, און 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 דו דארפסט צוקומען צום אייבערשטן, און דאס קומט פון אסאך רעדן, רעדן און רעדן און זיך אויסרעדן, דורכשמועסן, און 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 דער אייבערשטער העלפן טאקע אז מען זאל מען זאל האבן א לעכטיגע שבת, א לעכטיגע שבת זכור, אז מען זאל געדענקען ווער אונז זעמער, מען זאל געדענקען פארוואס אונז זעמער דא, וואס איז די תכלית פארוואס אונז זעמער דא, אונז זעמער דא צוצוקומען אז אונז זעמער בטל און מבוטל, אונז זעמער גארנישט קעגן אייבערשטן, יעדע זאך וואס אונז האמער איז די כוחות פון אייבערשטן, און דער אייבערשטער וויל אז אין קאפ זאלסטו, אז יעדע מאל ס'קומט אריין אין קאפ א מחשבה, א ספק אין די אמונה. אן עמלק. אן עמלק. יעדע איד האט ספיקות אין די אמונה. ס'איז נישט קיין ש... מ'מעג עס זאגן, מ'דארף עס זאגן, ווייל דאס איז וואס דו ביסט דא. ביסט דא יעדן טאג צו האבן ספיקות אין די אמונה, צו האבן קשיות אויפן אייבערשטן, נישט צו פארשטיין דעם אייבערשטן, און זאגן, אין. אין. איך בין גארנישט, איך לאז מיך פירן פון אים, און שוין. מאטעס, thank you. See you on the next one. Peace.